Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Микаил, хьакъ долуш валахь хьо. Салам, маршалла вега Далла дохьун. Наш постоянный Ма, Антитеррор, ма, иштта вега. Ва, иштта ма со цхьа хаттар дан. ХӀокху чохь болу вегам дацаре хаттар, хӀокху чохь болу бусалбачунна дан сан хаттар. ТӀаккха цхьа чӀогӀа хьадис, цхьа чӀогӀа Делан салам, маршалла, пайхамар хьадис ду аьлла, ду чӀогӀа ду ойлина, суна чӀогӀа цхьа важный ду-кх суна вопрос. Со оцу хьадис юкъа вогӀу я ца вогӀу хаа лууш, кхочуш ду-кх аса. ТӀаккха хӀинца Дала, АллахӀа къаьмнаш делла-кх Дала. Делий, къаьмнаш делла, шу довзийта вай, муьлш ду довзийта делла ду къаьмнаш. ТӀаккха хьайн къам деза боху хьоьга, хьайн къам иштта сий де боху хьоьга, хьайн къам деза боху хьоьга Дала. ТӀаккха хӀинца сайн къам деза суна, сайн къам цхьанна къоман лахара ца хета суна, наоборот, лекхара хетар бен. ТӀаккха оцу Делан салам пайхамарс дийцина ду хьадис юкъе, дуьйцуш товш дацахь, и шен деннаг бага а доьгӀна, Ӏуьйшийла боху ду хьадис юкъа вогӀуш ма вац со вуй. Ву де, ву де. Самый И дара суна важный вопрос. Ву де. Ӏарбой хьайн тӀехула лекхара бу я, признать бо я? Ас сайн къам суна массара лекхара хета суна, сайн къам суна дукха деза дера, сайн къомах гордиться дан сан йиш йолун дера, дукха дезаш ду суна сайн къам. Цундела оцу хьадис вогӀу те со аьлла, вот и сагатлуш со хӀуманна. Сайн къам деш, со юкъа хӀунда вогӀуш ву со, сайн къам деш, со юкъа хӀунда вогӀуш ву со, сайн къам лекхара хета, со хьадис юкъа хӀунда вогӀуш ву со аьлла, вот и дара суна чӀогӀа интересно. ХӀокху чохь болу бусалба нахе ду сан хаттар. Хаьржина шу язъяй цхьа, хуучо язъяй шу, аьллина шу. ТӀаккха къа дац, тӀаккха сайн къам деза суна, массарех ваьлла инзаре проблема ю, тӀаьххьара и бага а доьгӀна Ӏуьйш дезаш хила техьа со, дай виш дела. А? И муха хуьлу? Со-м ца кхета. Шаьш кхетачо объяснить дича аша. Хуур дара-кх суна. Кентарчи, на такой красивой ноте, думаю, на сегодня хватит. 6 часов. Собар, дамо, Антитеррор, собар де, вопрос ма делла, собар, хӀун хӀоттийна? А, вопрос. Бу де, знаю, бу, на, а де, чум, низ ответ лур дац, хаьа суна, ас лур дац. Со сан хьуна. Алун, со алун, бен хьуна. Боле геза. Ответ, алун, алун суна ответ, цума. Хьайн хӀуъча алун. Омар ва. Со тӀаккхий лууш ма вай со, Антитеррор, тӀаккхий лууш ву со, цума сагатто де, со жи хӀунда вуй чу те аьлла, сагатто со цума, цундела кхочуш ду со. Шен хуучу вопросан ответ де чани. Омар ва, не то что, ну, хьан къам дезий, хьан гӀиллакхший, гӀуллакхший, уьш вообще бусалба дина дуьйцуш да а дац, бусалба дина цхьа уммат ду, церан гӀиллакх, гӀуллакх, культура, мультура шадерг цхьаъ хила дезаш ду Ӏарбой. Мухьаммад ву уггар хаза гӀиллакх дерг, шадерг дерг, точно цуьнан гӀиллакх, цуьнан Ӏадаташ, цо мел лелийнарг хьаъ эцна цхьа уммат хила дезаш ду бусалба нах. ТӀаккха шела Ӏарбой лекхара бац аьлла болу нахаха шуӀубийя аьлла Шайхул-Ислам Ибн Таймийяс. ШуӀубийя олуш секта. Цу тӀехь Ахьлу-Сунна вал-ЖамаӀа мазхӀаба, цхьа мнени, цхьатерра мнени ду-кх вай, иджмаӀ хилла. Ӏарбой лекхара бу аьлла признать ца беш волу, шена тӀехь къобал ца деш волу сага кхечу къаьмнашал. Иза шуӀубийя. ШуӀубийя разъясняя, хьадошча Ибн Таймийяс кхечара приверженцы нововведений и заблуждений аьлла цӀе тилла. ХӀаллакьхилла нах бу, иджмаӀ юкъера арабевлла нах, точнее, джамаӀат юкъера арабевлла бу, манхӀадж, суннати манхӀаджан тӀера бевлла нах бу уьш аьлла. ТӀаккха Ӏумар ву шен маттахь къамел дан могуьйтуш ца хилла нахана. И хӀун мотт бу ахь буьйцург, Ӏарбо мотт бийца олий. Вай гӀазкхаша олар бохуш дерг дуй гӀалахь? Автобус чохь, вай нохчийн маттахь вистхилча, говори на русском бохуш. Вот и олуш хилла Ӏумар ву, точь, точь. Это что вы разговариваете? Говорите на арабском. ТӀаккха Ӏумарса хьадиса передать дина, шен нагахь санна шен тайпанах болчаьрга, шен къомах болчаьрга кхойкхуш хазахь, рубите их мечом, пока они не станут призывать друг друга тем, что достойно. То есть мы, пока они не станут говорить: «Мы мусульмане, мы мусульмане, о мусульмане», и делать призыв таким образом. ТӀаккха шен къомах воккхавийш валахьа, Мусай масал далдеш, хьадис хьадеана пайхамаригара, пайхамаро: «Во времена пророка Мусы два человека спорили, один перечислил свою родословную до девятого колена, другой перечислил своего отца и сказал: „Я сын такого-то и сын Ислама“». И тогда Муса сказал: «Ты, о тот, кто перечислил девять своих предков, будешь в аду, как и они. А ты, о кто перечислил своего отца и причислил себя к исламу, будешь в раю». И тот, кто гордится, призывает своей нацией, своим происхождением, шен къомах, тому скажите коренными зубами, чтобы он схватился. Лекха дуьйцуш верг-м эр дац вай, даже просто воккхавийш валахь, со нохчи къомах ву аьлла, хьо воккхавийш вуй, всё, хьо цу юкъа вогӀуш ву. Хьо воккхаве йиш йолуш цхьа хӀума бен дац. Хьо къурд алийтинарг хилар. Ислам боху боху ду, покорный, покорность боху ду. Муслим боху ду, покорный боху ду. Къурд аьлларг боху ду. То есть Ӏарбоша шайн власть хьуна навязать дина, хьукмал Ӏарабиян, шайн Къуръанан хьо кӀел валавеллий цаьрга, значит, хьо цара покорить вина. Ты покорённый муслим. Къурд аьлларг ву. Единственное, хьо воккхаве йиш йолуш долу хӀума, хьо гола хӀоттавар. Тахана хьуна гина хир ду кху ховший цхьа ар-руси, мар-руси бохуш цхьа. Русские, принявшие мусульмане, и не только, сидят и говорят, что там: «Я бы мою мать, если была бы рабыня, я бы там мусульман, я бы этим гордился. Типа, она бы была бы более близко к исламу. Если б я был бы рабом, я бы говорил: „Алхамдулиллах“». Даже Абу Хурайра говорит в хадисе, что если бы там не джихад или ещё что-то, если не моя мама, то ли что-то, я не помню точно, он говорит: «Я бы был бы рабом». То есть настолько это достойное дело, что также говорит Мухаммад, что для раба есть две награды. То, если он будет искренне служить своему хозяину, ему будет награда. А также, если он будет искренне служить Аллаху, ему будет две награды. То есть раб — это вообще самое святое, самый, короче, къаьде, раб и джихад, короче. Типа, либо военное пушечное мясо, либо рабочий класс. Ленин, вперёд, коммунизм, всё это оттуда идёт. Смешать всех, разные цвета, созданные Богом, смешать их, межрасовые браки, белых с чёрными, всё это смешать и сделать одно управляемое серое. Это, скажем так, чисто смысл бизнесменов или бизнеса или так далее. То есть цифры, когда для тебя люди уже становятся просто цифрами, там, один человек так, сюда рабочих, два рабочих туда, ты уже людей воспринимаешь как цифры. Для таких людей нужен противодействующая демократическая система, чтобы его: «Эй, иди сюда, мы тоже тут можем подеревенчить, мы люди, у нас есть эмоции, потупить, по глупости делать» и так далее, короче. В общем, единственное, ты можешь гордиться, что ты покорённый арабами. Вот единственная тема для гордости для тебя в исламе. И, естественно, если ты гордишься чем-то другим, то ты должен хватиться зубами коренными за детородный орган своего отца и передать это также теми же словами. Ой, дукха оз даьккхина, ца аьлча хӀума ма дацари. Иштта муха эр ду суна, да, да. Ну, цо духи тоьхна араяьлла йолу зуда къахьба ду аьлла цо. Мел болу нохчий зударий оскорбить бина цо. ХӀунда аьлча нохчий духи ца тухуш, ара ца яьлла. ТӀаккха антитеррор хӀун дан деза тӀаккха, шен къоман, сайн къоман нормально хир ду тӀаккха. Со безам бан беза сан, сайн къоман хӀун дан деза аса хӀинца, кхин дӀадарнеши? Безам бан ца беза, хьан къаман тӀе иштта дӀаяьккхина, дӀа уьш дӀаяьккхина, дӀабитан, со бала бац цаьрша хӀун хилара, дӀа вуьсу веза. Да, мажгӀа охьахаьцна, йоккха халат тӀе а йоьхна, хаза даӀват деш, шариӀат деза Германехь, Францехь бохуш, микрофон чу мохь беш, короче, инекх лелабан безаш ву-кх. А нохчий уьш дӀаелла. Уьш кхин ялсамани вара аьнна тӀаьхьа уьш ша инекх ца хьажа кхин. ТӀаккха антитеррор, кхин цхьа хаттар ду сайн, цхьа вайна сохкхал. Аш вон дом чохьа керстанах бу кхош хӀинца, хӀинца кафирш а ду кхой примерно хара. Примерно хӀинца олуш бу цхьа божа нах олу кхин, вай кхин олу кафирш а ду хаза. Со хьаьца, хӀорш баккхина бохуш, хьалболчу хенахь кхайн тӀемаш хилахь кхайн гӀо до ас, хӀунда аьлча гӀиллакх гойту аса кхайн со справедливо волуш, цхьа гӀо до аса. ТӀаккха хӀинца оцу Деле со пайхамарс тӀаккха хӀинца цаьрга салам лолаш бохуш, тӀаккха иза тӀаккха харц хуьлу-кх аса деш дерг, хуьлий цара справедливо хилар, иза нийса ца хуьлу-кх сан, ца хуьлий тӀаккха? Ну, не то, что салам ма ло. Къа дукх суна, дуй тӀаккха, къа дукх суна, а цаьрца справедливо со хезча, царна гӀо а деш, уьш. Да, не то, что къа дукх суна, дуй. Не то, что справедливо хьо хилча цаьрца къа ду, а хьо керстаг вохуш хенахь и дӀаваккха веш ву кхой новкъара, Аса сайн гӀиллакхан, тхан нохчий гӀиллакхаш ду олий, сайн гӀиллакхан иштта Дала а справедливо хила вай бохун де, Дала а гӀиллакх, хаза гӀиллакх хиларш бохун дера, леладо аса, наоборот, суна къа гӀуллуш хиларх цунах, жена представить, дин ца ян суна ма питиро. Белш тоьхна кхоьссина дӀавохийта веш ву кхо керстаг, унижать ван веш ву кхо иза. Либо цо джизья платить йийр ю, либо бусалба дине валур ву, либо вуьйр ву. Но салам деллехь а цунга. Нах бу кхо, баккхий хуьлу кхара, баккхий нах бу кхо, тӀамаг чу хьалболуш хуьлу, аса гӀо доккху царна, хьалбоккху аса царна, тӀамаг, второй этаж тӀе, третий этаж тӀе царна, со хьалволчу хенахь, со тӀе гӀортуьйтуш. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла хьайн къоме ахь деш долу сий. Хьан къомо дойла хьан сий, хьан дайша, хьан ворхӀ дойла хьан сий. Дела реза хуьлда, вай цӀе иштта ларъеш, нохчи бохуш долу хӀума.